Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Суҡатамаҡ ауылы хаҡында беренсе мәртәбә иҫкә алына 1750 йылларда. Туймазы районының Суҡаҙытамаҡ ауылы тарихы. Беҙҙең тарих архивында һаҡланған ревизия китаптары сканировать итеп, бөтөн райондарға таратылғандар. Шәжәрәне нисек төҙөргә? Ауылға нигеҙ салыусы исән ҡарт. Башҡорт, аталайын башҡорт ҡарты була. Татарстандың Әгерже районы Иҫәнбай ауылынан яҙма. Туймазы районы биләмәләре борон Ҡаңлы, Ҡырйылан, Ҡобау, Ҡырғыҙ һәм Бүләр олоҫо аҫаба башҡорттарының биләмәләре булған. Әммә унда әйле башҡорттары ауылдары ла бар. Киләһе яҙмабыҙ Ҡаңлы ерҙәрендә төпләнгән әйле башҡорттарының Суҡаҙытамаҡ ауылы тураһында. Суҡаҙытамаҡ ауылы 1864 йылдан алып 1930 йылға тиклем оло төҙәге була. Кантондар олоҫтары бөтөрөлгәс, 1932 йылда Ҡандыра һәм Туймазы райондары ойошторола. 1956 йылда улар ҡушыла. Суҡатамаҡ ауылы хаҡында беренсе мәртәбә иҫкә алына 1750 йылларда. Әй буйындағы Троицкий өйәсенән күсеп килгән башҡортлар, жер эҙләп килгәннәр дә, олар коренной башҡортлар алып булғандар алар. Мал туарларын осрарға, терлекләрен осрарға урын эзләп, көтөүлектәр эзләп, җәйләүгә, йәшәргә урын эзләп килгәннәр. Типтәрләр түгел, типтәрләр аларга менә Ҡазан ягыннан килгән татарлар типтәрләр, ә булар коренной башҡортлар. Үҙ олоҫонан сығып китеп сит урында төпләнһә лә, әйлеләр типтәр ҡатламына күсмәгән. Әҙһәм ағай Ибраһимов 1956 йылда тыуған ауылының тарихы менән ҡыҙыҡһына башлай. Башҡорт дәүләт университетының география факультетында уҡығанда Суҡаҙытамаҡ тарихы тураһында курс эше яҙа. Ата-бабаларының тарихын өйрәнә. 2000 йылда нәҫел шәжәрәһен төҙөй. 2000 йылны государственный алған справка бар. Ана шул справкада минем 7 буын, 8 буын язылған. Беренсе безнең бабай Абдулкарим булган, Бикбау булган, Бикбай булган, Бикҡол, Иманғол, Жиһанғол, менә бу Жиһанғол ҡарт. Аннан соң Хисамыттин минем әтием, минем улым. Менә 9 буын менә бында. Бу ҡарт 1850 йылғы, 1935 йылға хәтле крепкий урта хәлле крестьян булган ул ауылда. Ул ныҡ бай булмаган, но ул урта хәлле, урташа әйбәт тормошлы крестьян булган. Ул ваҡытта, һәр ваҡытта ул төрлө һөнәр эйәсе, крандасларны, яҡшы шаналарны, ҡамыт төшөгән, дилбегә шлеяларны, крандасларны, шунан соң кашовка шараларны үҙе эшләгән Бәләбәй баҙарына итеп сатҡан. Суҡаҙытамаҡҡа әҙәһәм олатай Ибраһимовтың Әбделкәрим бабаһы күсеп килгән. Тимәк, Ҡаңлы ерендә әйлеләрҙең 9-нсы быуыны көн итә. Менә булар барысы да государственный архивтан алынған данныйлар. Ул ваҡытта бит элек ятәләр эшләгән, ир бала үзенең 7 буынын белергә тейеш дип. Менә безнең Хусаинов Низамуттин дигән бабай була торган, оло яшьтәге кеше инде. Ул менә безнең әйтем, шәҗәрә бармысың дигәч, безнең шәҗәрә булган, эт тиресенә язылган шәҗәрә булган безнең диде. Ул шәҗәрәне нишләптер шул советлар буласы заманында, шул революция йылларындамы юғалтҡаннар. Тыуған ауылы тураһында 3 китап яҙған әҙәһәм олатай Ибраһимов райондың тыуған яҡты өйрәнеүселәре менән тығыҙ бәйләнеш тота. Улар ауылдар араһында тыуған-тыумасалык ептәрен барлай, архивтарҙан мәғлүмәт йыя. Әҙәһәм олатай Туҡай ауыл китапханаһы ойошторған сараларҙа ҡатнаша. Шәжәрә төҙөүҙә ярҙамсы ул. Минем бабамның җире әлеге Буздяк районында Кәпәй Кубово ауылы бар. Әлдә бар ул ауыл, исән. Ана шул ауыллар янынан башлап булган аның җирләре. Минем бабамның авылда беренче мәртәбә алган молотилка, атлар белән ат җигеп әйләндерә торган молотилка, ашлык суктыра торган. Менә шушы молотилка 1940-нчы, 41-нче, 45-нче елларның колхозның ашлыгын суктырды безнең ындыр табагында. Аңа шул минем бабамнан Җиһанғолдан калган молотилка белән. Ул чакта бит авылларда күбесендә только сука булган, ул сукада урта хәлләрдә генә. Ҡасандыр Троицк өйәҙе әйле олоҫонан килеп, Ҡаңлы олоҫо биләмәләрендә төпләнгән башҡорттарҙың тарихы бик тә ҡыҙыҡлы һәм мауыҡтырғыс. Әйлеләрҙең был яҡтарға ҡасан күсеп килеүе аныҡ ҡына билдәле түгел. Күпмелер ваҡыттан һуң ерҙәр ҡыҫылғас, ҡайһылары тыуған яҡтарына кире әйләнеп ҡайтҡан. Мәҫәлән, Әйле олоҫоноң Туғыҙлы ауылынан Балтайға күсенгән башҡорттар аҙаҡ үҙ ерҙәренә кире ҡайта.
Бұл ауылдар арасында генетик бәйләнеш әлегә тиклем ныклап өйрәнелмәгән. Бұл тарих ошо авылдарда яшәгәне туган якты өйрәнүчеләрнең игътибарын көтә. Борын күрешкән сакта башкорттар атын кем, ягъни ата-бабаң кем дип һорар булган. Ягъни нәсел-нәсәп турында мәгълүмат мөһим һаналган. Һуңгы елларда республикала был матур йолага шәҗәрә төзүгә игътибар артты. Шәҗәрәне нисек дөрес төзергә? Был һорау менән без белгечләргә мөрәҗәгать итәргә булдык. Быел сентябрь айында балакатайдардың генеалогия дип аталган китап дөнья күрде. Уның авторлары Илфат Вәис улы Галләмов менән Рәис Хәкимян улы Котышев. Яңа һәм иске маскара әшәй авылдары халыкларының үткәне, батша заманындагы ревизия, өс авыл мәхәлләһе мәгълүматлары буенча язылган был китап шәҗәрә төзү менән кызыккан һәр кем өчен дә кулланма була ала. Башкорт халкы турында ревизия 1811 елдан алып кына башлана. 1811 елда үткәрелгән ревизиялар бүтән авылдарды табып булмай. Безнең башкортлар турында иң тулы мәгълүматлы ревизия 1816 елга ревизия мәгълүматлары. Башкортстан Үзәк дәүләт тарих архивында иң төп тәү сыганак Рәсәйдә халык исәбен алу мәгълүматлары, ягъни ревизские сказки. Халык исәбен алу батша заманында 1722 елдан 1859 елга тиклем узгарылган. Безнең тарих архивында хакланган ревизия китаптары сканировать итеп бүтән районнарга таратылганнар. Һәрбер районда кайсы авылдар бул районга карай шул авылдардың ревизия сказкалары уже ревизия сказкаларын райондың архив бүлегендә компьютер аша карап өйрәнергә мөмкин. Шәҗәрә төзүдә тәүге адым гаилә архивынан башлана. Ата-әсәйеңнең, карт-аталарының, карт-әсәләрнең бернисә буынын белергә, уларның исем шәрифләрен тауган елдарын асыкларга кирәк. Был эштә 1930 елдан алып район архивларында хакланган хуҗалык китаптары ярдәм итә. Шулай ук Республика ЗАГСтар идаралыгы һәм Башкортстан Үзәк дәүләт тарих архивларында хакланган метрика кенәгәләрендә һорауларга җавап табырга мөмкин. Башкортстанда метрика кенәгәләре 1759 елда тултырыла башлаган һәм мәчетләр ябылганса, улар муллалар тарафыннан язылган. Метрика китабы нимәһе менән мөһим? Метрика китабындагы документтар кулланмайынса торып, түгел, дөрес шәҗәрә сыгару мөмкин түгел. Чөнки 1959 елдан алып 1920 баштарына тиклем 40-50 ел үтә. Шул дәврдә 2-3 буын алмашына бит инде. Ана 2-3 буын алмашына, шуларда бер-беренә ялгау өчен ошо метрика китаптары кирәк. Метрика кенәгәләрендә кешенең тууган һәм үлгән вакыты, ата-әсәһенең исеме, милләте, шулай ук гаилә хәле, никахлашыу, һирәк осракта булса ла аерылышу вакыйгалары теркәлә барган. Метрика кенәгәләре бүген дә бик кыйммәтле документ булып исәпләнә. Халык исәбен алу документларында башкортлар турында тәүге статистик мәгълүматлар 1795 елда күренә. Унда кайһы авылда нисә ир-егет, нисә хатын-кыз яшәгәне теркәлгән. Гаилә башлыгының исеме, милләте, хатыны, балалары һәм башка ир тугандары күрһәтелгән. Ирдәр линияһы буенча төзелде бит инде шәҗәрәләр. Хатын-кызлар теге күрһәтелмәгәннәр. Ә менә безнең ошо күрһәткән тарихи сыганактар нигезендә әйтәйек, ирдән хатындарын күрһәтергән. Әйтәйек, кайһы хатындан кайһы балалар туган, шуларны күрһәтергә мөмкин. Октябрь революциясына тиклем Башкортстанда 2074 мәчет эшләгән. Метрика кенәгәләре яхшы хакланган. Әмма уларның гарәп телендә язылуы һәм республикабызның төньяк көнчыгышы, төньяк көнбайыш өлешендә фамилияларның буын һайын алмашынып торуы шәҗәрә төзүдә кыенлыктар тудыра. Төньяк көнчыгыш башкорт райондары безнең бит инде Октябрь революциясына тиклем Карагандар, Пермь губерниясына, Екатеринбург уезга, Шадринск уезд, Красноуфимск уездарға. Шуға мәгълүматтарды баяса бұл территория, төньяк көнчыгыш Башкортстан территорияны өйрәнгәндә, безгә инде барырга туры килде
Перим архивына. Эшләгән шәҗәрәнең эргәһендә тарихи документтардан выписка, күсермә булырга тиеш. И шуны эргәһенә элеп куйырганда, мин уйлайм, менә бу шәҗәрә ысынлап та тарихи нигездә төзелгән, документаль нигездә төзелгән документ дип кабул итәм. Балакатайдардың генеалогияһы дип аталган китаптың икенче авторы Галләмов Илфат Вәис улы. Ул үзе Балакатай башкорты. Күп тармактан торган Катайдар тарихын, уларның сыгышын өйрәнгән галим. Бұл китап нәшер ителгәч тә, улар яңа маскара, иске маскара халкы менән очрашкан, уларга китаптарын бүләк иткән. Илфат Галләмов та, Рәис Хотышев та башкорт ырылдары йыйындарында катнаша, шәҗәрә төзүдә ярдәм итә. В X веке было образовано государство Катаев. Оно просуществовало 2 столетия, и потом оно распалось. Второе государство Катаи образовали в Средней Азии на территории нынешнего Туркменистана, в Семиречье. Это государство Катаев просуществовало около 100 лет и распалось в результате нашествия Чингисхана. Отдельные роды, в общем, или родовые подразделения влились в число соседних народов. Одна ветвь Катаев поселилась вот здесь, на территории Башкортостана. Әлеге көндә Билән, Кәркәй, Кайып, Юлдаш, Иске һәм Яңа Юлдаш авылдарының генеалогияһы буенча мәгълүмат әзерләнә. Халык уның ярдәмендә үз ыру тамгаларынан алып, 7 буын, хатта унан тәрәнгәрәк төшкән шәҗәрәһен асыклай ала. Ошо гамәлдәр үзе генә лә халкыбызның борынгы һәм мәңгелек булуы турында һөйләй. Силәбе калаһында өлкә башкорт яшьләренең оешмаһы эшләй. Улар үзләрен күрһәтеп тә өлгерде. Башкорт яшьләрен кала шартларында туган телде һаклау, уку, эш һәм ял мәсьәләләре кызыксындыра. Оешманың бурысы алдыңгы карашлы заман менән катар атлаган яшьтәр тәрбияләү. Был максатта улар тарихи тауҙарға артыла. Башкорт йырҙары менән спиртлы эсемлектәрһеҙ ҡала дискотекалары ойоштора. Киләһе яҙма Силәбенән әҙерләнде. Силәбе башкорт китапханаһына һәр дүшәмбе өлкәнең башкорт оешмаһы вәкилдәре йыйыла. Иттифак ағзалары үткән эшкә йомғаҡ яһай, яңы проекттарҙы тормошҡа ашырыу буйынса фекер алыша. Союз башкирской молодежи – это организация, которая опирается на 4 столпа. Это объединение инициатив активной башкирской молодежи Челябинской области, пропаганда здорового образа жизни, сохранение традиций и культуры башкирского народа и создание положительного образа молодого башкира. Сәләмәт йәшәү тормошын пропагандалауның бер юнәлеше йәштәрҙе спортҡа йәлеп итеү. Силәбелә хәҙер Афарин исемле башҡорт футбол командаһы бар. Бөркөт һүрәте төшөрөлгән аҡ төҫлө майкала уйнай беҙҙең егеттәр. Өлкәнең 20 футбол команда араһында иң йәше булыуға ҡарамаҫтан, башҡорттар быйыл Төбәк һәүәҫкәр футбол лигаһында 3-нче урынды яулаған. Йәйен футбол уйнаһалар, ҡышын волейбол ярыштары үтә. Быйыл Силәбенең боҙ паркында башҡорт көйҙәре аҫтында күмәкләшеп конькида шоуҙы ла ойошторорға ниәтләй дәртле егеттәр. Наши мероприятия, все это уже давно знают, они абсолютно безалкогольные, против, под запретом. И в принципе проходит ничуть не хуже, чем с алкоголем, даже лучше, веселее и дружнее. Милли мәҙәниәтте, йолаларҙы һаҡлау тыуған телдән башланырға тейеш дип иҫәпләй ойошма ағзалары. Шуға ла уларҙың барыһы ла аҙнаһына 2 тапҡыр башҡорт телен өйрәнеү курсына йөрөй. Мин башҡорт, мин башҡортса һөйләшәм, ә һин? Силәбе башҡорт йәштәре иттифағы тураһында Тимур Әминев туған телде өйрәнеү курсында белеп ҡала. Һәм ойошмала ул үҙенең проектын да тәҡдим итә. Футболкаларға милли биҙәктәр, билдә тамғалар төшөргә тәҡдим итә ул. Мы какие-то фразы, такие именно башкирские, исконно башкирские фразы переносили просто на футболки. Такие фразы, как «Мин башкорт», «Мин Силәбе башкорттары». Силәбе башкорт йәштәре иттифағы ҡаланың Айсик ойошмаһы менән хеҙмәттәшлек итә. Приглашаем иностранцев к себе, показываем нашу культуру, как мы живем, наш язык. В общем, они уезжают довольные, что узнали не просто Челябинск и русских, но еще и башкир. Башкиры всем нравятся. Всем, кто не приезжал, они прям довольны, восхищаются, пишут потом, что классные ребята.
Силәбе яшьтәре Мәскәү, Санкт-Петербург, Өфе, Оренбург қалаларында яшәгән тиҫтерҙәре менән дә бәйләнеш тота. Решили обратить внимание на молодежи, на технические специальности, на экономическое образование. Но прежде всего у нас сложился определенный пласт людей, которые работают, если не собственниками бизнеса, хотя есть и такие, но и, скажем так, управленцами, менеджерами с определенным опытом. Иттифак уңыш ҡаҙанғаны башҡорт шәхестәре менән осрашыуҙар уҙғара. Йәштәрҙе арҙаҡлы милләттәштәр өлгөһөндә тәрбиәләү йәһәтенән ойошторолған сараларға мөмкин тиклем күберәк кешене йәлеп итергә тырыша улар. Почувствовал свою причастность к великому народу. Захотелось продолжать дело, которое начали ребята до моего прихода в Союз башкирской молодежи. Всегда можно поднять планку чуть выше и продолжать заниматься этим делом, несмотря на то, что будет параллельно работа, семья. Ну, это, повторюсь, зов крови, от него никуда не деться. Туган телдә әлегә иркен аралаша алмаһак та, иң мөһиме беҙ үҙ асылыбыҙҙы, башҡортлығыбыҙҙы таныйбыҙ, ди Силәбенең рухлы йәштәре. Йәнәйҙәрҙең боронғо иң ҙур ауылы Ушар Семиостровная бер нисә йәнәй ауылы кеүек түбәнге Кама һыуһаҡлағысы аҫтында ҡала. Уларҙың халҡы Сауызбаш, Сауыз, Ушар, Иҫәнбай, Үтәгән ауылдарына таралып ултыра. Сауызбаш, Сауыз ауылдары республикабыҙҙың Краснокама районына ҡараһа, ҡалғандары әле Татарстандың Әгерже районына инә. Киләһе яҙма Иҫәнбай ауылынан әҙерләнде. Әгерже районы ауылдары башҡорттарҙың байлар һәм йәнәй ҡәбиләһе биләмәләрендә барлыҡҡа килгән. Байлар райондың көнбайыш йәнәйҙәр көнсығыш өлөшөн биләй. 18-нсе быуаттың беренсе яртыһынан аҫаба халыҡ менән килешеү нигеҙендә был ерҙәргә башҡа милләт халыҡтары, мәҫәлән, татарҙар, рустар һәм марийҙар төпләнә. В начале 70-х годов партийная организация «Колхоз Рассвет» в нашей деревне принимает решение отправить одного из самых грамотных и думающих людей, учителя Курбангалина Ниязы Хафизовича в архивы Кирова, Казани, Сарапула, чтобы он смог написать историю нашего села, историю нашей деревни. Иҫәнбәй ауылы 17-нсе быуаттың беренсе яртыһында йәнәй башҡорттары тарафынан нигеҙләнә. Үҙе дәүере өсөн улы ҙур ауыл була. 3 мәсет, мәдрәсә һәм мәктәп эшләй. 1897 йылда урыҫ-башҡорт башланғыс училищеһы асыла. Ауылға нигеҙ салыусы Исән ҡарт. Башҡорт, аталайын башҡорт ҡарты була, аның вотчина җирләре була. Исәнбай үзе генә түгел, Исәнбайҙан 60 километр йыраҡлыҡта Удмуртия шикләренә ҡәҙәр, Ижевский шикләренә ҡәҙәр һәм уң яҡтан, Исәнбайҙан уң яҡта Каракулина, Удмуртияның Каракулинаны кертеп, һәм шулай уҡ Әгерже районға бара торған Чикалда, ауылын Иске Чикалда, Яңа Чикалда ауылларын кертеп, Исәнбай ҡартының вотчина җирләре була. Менә шул җирләрне хәзерге ваҡытта, искә алған ваҡытта, Исән ҡарт үлгәнсе бу ауылны ялан өшөрөп йөртәләр. Шуныһы иғтибарға лайыҡ. Рәсәй империяһында батша заманында уҙғарылған халыҡ иҫәбен алыу документтарында был ауылда тик башҡорттар ғына йәшәй дип күрһәтелгән. Мәҫәлән, 1816 йылда 292, 1834 йылда 504, 1859 йылда 810 башҡорт теркәлгән. Исәнбай, как считают наши краеведы, основал эту деревню, а получил он огромное количество земель, вот, расположенных на территории, проживаемой нами, получил за как раз борьбу против, то есть, польских интервентов. И копия грамоты Михаила Федоровича, она хранилась в нашей деревне. Башҡорт ауылдары Татарстан сиктәрендә тороп ҡалғас, уларҙа бер ваҡытта ла башҡорт мәҙәниәтенә иғтибар булманы. Нисә буын башҡорт балалары мәктәптәрҙә тик татар телендә генә уҡыны. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, халҡыбыҙҙың ҡайһы бер йолалары әле лә һаҡланған. Шулай уҡ шәжәрә менән дә ҡыҙыҡһыналар. Беренче безнең бабаларыбыз урнашҡан ауылны атыйлар Озонтау дип biz атыйбыз. Безнең боронғо бабаларыбыз үҙҙәренең шушы ҡабилә рухларының үзләренең табыну шырлары булган табу, менә шушындай тыйылган урыннары. Анда барып
алар үзләренең изгеләр каберләре күмелгән урыннарына барып, һәр елны билгеле бер вакытта анда барып намаз укып, буткалар пешереп, шунда аларны искә ала торган булганнар. Әгерҗе районының Исәнбай, Диветерня, Үтәгән, Кадыбаш, Искесләк, Яңысләк, Нарат, Касай, Гәле, Атнагыл авылдарын халык 9 буй авылдары дип йөртә. Янәйдәрнең борынгы авылдары улар. Бөек ватан һугышына тиклем Башкортостандан байтак гаиләләр кулак, мулла мөһере һулаудан касып, балаларын һаклап калу максатында Урта Азияга сыгып киткән. Аслык, ялангаслыктан котылу нияте менән дә кардәш халыктарга барып һыйынгандар. Каракалпакстандың Чимбай калаһында яшәүче Милахан апай Ильясованың да язмышы шундай. Милахан апай бүгүнү күсинәһеләй Ильясовтардан бар нәселен тотып тора. Оның атаһы Гайзулла Ильясов сыгышы менән Ырымбур өлкәһе Красная гвардия районы Үргә Ильяс, ягъни Тәңес авылыннан. Бөек ватан һугышына тиклем үк Каракалпакстанга килгән. Милахан апай да шунда туган. Каракалпак мәктәбендә укыган. Мен туган вакытта әкем кеткен. 42 жылы. Со 42 жыл барган жылы урыска барган жылы өлгән. Ава. Сөйтіп извещение келгенге біздің енді не қылады, әммесі жаңағы Шымбайда қарындасы болған әкемнің. Сол қарындасыны үйіне келеміз біздер. Көшіріп алып кетеді. Сөйтіп Россиядан анамның әкесі, шешесім бар екен, әммес біздер әкетемізіп келсе, апай бермеген. Ильясов фамилияһын йөрөтмәһәләр дә, Милахан апайдың 17 ияне Каракалпакстанда яшәгән 3нче буын башкортлар. Сөнки Милахан апай үзе лә Мөхәммәтша исемле башкорт егетенә кияүгә сыга. Ул да Башкортостандан. Содан кейін жаңағы күйеуім ұсияқы оқуға келген, Нөкіске. Сол кооперативный техникумда оқыған. Сөйтіп ұсияқта үйленіп қалды. Башқұрттар көбейді, азайды, қартайды енді. Башқұрттар енді үлкенлері қартайды, мен білет оғыларым, амес өлді. Енді мен өзім 71-ге шығамын, мысалға. Үргә Ильяс авылы күренекле фольклор белгесе, драматург, халык сәсәне Мөхәммәтша Буранғоловтың тыуган авылы. Милахан апайдың атаһы Гайзулла Алатай хатта уны күреп белгән булуы ихтимал. Бәлки улары тугандардыр да. Сөнки бүген Үргә Ильяс авылында яшәүче Ильясовтар, Буранғоловтар бөек сәсәнең варислары. Чимбайда яшәүче Ильясовтар, Буранғоловтар был турала белмәй генә. Көчүп кеткенләре бу авылга кайтканлар жок, авылда жабында турады го, әммәсәм. Енді жастар ортқа кеттік, мамалар әмесі бұл сияқта өліп қалды. Жастар сінеде жастар өздері жаңағыда көшіп кетті, біздің ренатор көшіп кетті мысалға, Уфаға, Башкирияға. Біздің әйелімді енді 2004 жылы өзінен тұрмыс құрдық. Со азыр мелінес ұрулары сатырып. Енді 2 қыз бір балам бар азыр. Өзі Қарақалпақ милләте. Мөхәммәтша Буранғоловты 1917 елда Тоқсуран кантон революцион комитеты рәисе, 1919 елда кантон комитеты рәисе итеп хәледер. Оның өс бер туган агайыны була. 1929 елдан башланган репрессиянан улар нык зыян күрә. Чимбай калаһында Үргә Ильяс авылынан Буранғоловтар әлелә яшәй. Мен әкемнің Қалғабатқа, мен әкемнің қолына келген. Буранғолов деген адам. Сөйтіп, келді аты шыққан әміз балалары, әмі нәрсе нелері бар да, фамилия бар Буранғоловта. Сөйтіп, соларды тәрбиелеп, өзі үйлендіріп, менің әкем. Россияға апарып, әперіп, қыз әперіп, үйлендіріп, соны Кегейлі районға райфонның главный бухгалтер етіп орналастырады. Милахан апай өз ул өз кыз тәрбияләп үстергән. Улар барыһы югары белемле. Мен Ильясова Зульфиямын. Жасым 39-дамын. Врач болып істеймін. Нүкісте. Бүгін енді мамам зиярат күні келгенмін 9 майда. Мамамды үйді көріп кетейін деп. Әмем жиналысы отырпыз мерді. Ағайын туысқанларым хамесі бар берді. Сіңілім болады. Венера. Баласы. Аженяс.
Советтар Союзы тарқалғандан һоң Урта Азияла яшәүсе безнең байтак милләттәшләребез тарихи туган яктарына Башкортстанга әйләнеп кайтты. Әмма уларның күбе һаман да үзләре гаилә корган, балалар үстергән, ияндәре туган, күңелләренә якын, ләкин сит җирләрдә балалар хакына яшәргә кала. Милахан апа Ильясова туган Ильяс авылын һагынһа ла кайта алмай. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһе сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Оның адресы Башкорттар Хыдык ТВ. Әлегә тапшыру тамам, киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.